que estamos casi comenzando, ¿eh? Ya estamos aquí en Tenar, en la fogata. Tengo muchos amigos diferentes. Compadre, ¿qué pasó? ¿Cómo cuántas cervezas van, compadre? Vale. Viejo amigo aquí, Ramón. Y ya te sabes que hay mucha gente que está viendo ahí. La fogata de nada. Yeah.
tenerla con nosotros. No se sintió ese aplauso más grande que se sienta. ¿Te gustó? ¿Te gustó? Ahí está todo el mundo. Y bueno, para mí, gracias. Farmacia Santa Ana. Ustedes saben el problema de Luisito, murió su padre la semana pasada y él no pudo estar con su hijo. Entonces, a nombre de su empresa y de la Farmacia Santa Ana, le hacemos este gran reconocimiento a Mónica Abreu. Un aplauso. Ahora ya está, se entrega, Claudio. Y ahora viene la foto a nuestra querida artista del micrófono. Venga, voy. Voy a agradecer a Elvi Rosales, artista de un talento inigualable, a nombre del parador de queso de nuestro hermano y amigo Luis González Tono. Aquí está, en vivo, Frankie Contreras. Soy de aquellos que viven pensando
lo principal es ser feliz. La mujer que a mí me gusta es amante de la playa y la montaña. Me emociona la canción que llega al alma. Es un verdadero ejemplo de vivir y hacer amor con tantas ganas, como que el mundo se acaba mañana. Y es orgullosa de sus años, de sus heridas, de sus ganas. Ya no importa el que dirán de los demás, pues para ella los demás son los demás. No le interesa ser perfecta, aunque ella está perfecta para mí. Gracias. Melissa Romero, como quieran, no importa. Hay que amarla, amarla. La mujer que a mí me gusta ha sufrido desengaños y traiciones, ha pasado por algunas depresiones, pero ella siempre vuelve a ser feliz y hace el amor con tantas ganas, como que el mundo se acaba mañana. Y está orgullosa de sus años, de sus heridas, de sus ganas. Ya no importa el que dirán de los demás, pues para ella los demás son los demás. No me interesa ser perfecta, aunque ella está perfecta para mí. Qué bonita. Ya no importa el que dirán de los demás, pues para ella los demás son los demás. No me interesa ser perfecta, aunque ella está perfecta para mí. Es la mujer que a mí me gusta, es la mujer que a mí me gusta, es la mujer que a mí me gusta. Gracias, buenas noches. Dios me lo bendiga. Gracias, finales. Gracias. Ok. Me quedo aquí.